I umeqqran n icennayen, s wallalen yesɛan lexyuḍ, ahellil n Dawed. Ay Illu, sel-d i tiɣri-w, ḥess-d i tẓallit-iw. Si lqern n ddunit, ɛennaɣ-n ar ɣur-k seg wakken yeččur wul-iw. Awi-yi ɣer weẓru ɛlayen, ɛlayen fell-i. D kečč i d taseddarit-iw zdat n uɛdaw-iw, d kečč i d leḥṣin-iw iǧehden. Ad zedɣeɣ i dayem deg uqiḍun-ik, ad ddariɣ leɛnaya n wafriwen-ik. Kečč, ay Illu, tqebleḍ-iyi-d deg wayen i k-ssutureɣ. Tefkiḍ-iyi-d lweṛt am wid yettaggaden isem-ik. Rnu di leɛmeṛ n ugellid, sɣezf-as di leɛmeṛ-is aṭas. Ad yeqqim i dayem ɣef ukersi-s n leḥkem zdat n Yillu, amer i tidet akked leḥmala ad ɛassen fell-as. Ad cnuɣ i dayem ɣef yisem-ik, mkul ass ad xedmeɣ ayen i k-weɛdeɣ. Ahellil 61, Psaume 61, ahellil n Dawed.